As Aaron Domaclan, agus b'maithlam dul go Aaron la aigen. As Aaron Domaclan, b'waithlam dul go Aaron la ainga freisin, agus is maithlam fuim na teanga agus cill na teanga. Aaron Domaclan agus b'waithlam port a ghlacha sa culture. Domaclan agus tá an teanga sa mó. Is maithlam an-ghearr mar tá sé spríol. Even lam an-ghearr mar tá sé simú. Gaeilge is maithlam ag foghlamtha foghlamtha. An-ghearr mar is málam an cultúr. Fearlam der clutha. Fearlam is pean in a home who. Mheán, my wine, agus tunvarkiacht because it's fun to say. Is félam pog mahón.